بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Тахана вай, иншааллахӀ, АллахӀ пурбанца маддул бадал бохуш долу дакъа, тажвид бакъонашах долу, и дуьйцур ду вай, иншааллахӀ, мудудашах. Аз озуш дезаш долчу дакъошах дакъа лора маддул ал-бадали, хийца а хийцина аз озар боху ду иза. Хийца а хийцина аз озуш дешар. И хӀун боху ду иза, кху дуьйцур ду. هو, иза, أن تأتي الهمزة, хӀамза дер ду хьуна боху цо. وبعدها, цул тӀаьхьа, المد في كلمة واحدة, цхьана даш чохь а аз озуш долу элп дер ду хьуна тӀаккха. ХӀамза догӀу, цунна тӀехьа аз озуш долу элпах цхьа элп догӀу. Уьш муьлш дара вай аьлча, алиф, вав, я, кхоъ дара-кх уьш. И боху ду иза. ويسمى بدلا, цунах олу хьуна тӀаккха, цӀе йоккху хьуна цуьнан бадалан олий, хийцина боху ду иза. ХӀунда ду и аьлча, дера ду, لإبدال الهمزة الثانية, шозлагӀа долу хӀамза хийцина дела а, مدا, аз озуш долчу элп боху, элпане боху, مدا, аз озадаре хийцина боху ду. من جنس الحركة التي قبلها, шена хьалха йолуш йолу а хьарке тайпане хьаьжжина боху. Хьалха йолуш йолу хьарк юй, цуьнан тайпане хьаьжжина боху, нагахь санна хьалха фатхьа далахь, оцу хьаркан тӀехь фатхьа далахь, тӀехьа цунна алиф догӀуш ду цуьнца, алиф, аз озуш, а аьлла. Нагахь санна цу хьалха долчу хьаркан тӀехь у далахь, домма далахь, домма тӀе вав догӀуш ду. Нагахь санна оцу хьалха долу хьаркан, оцу мад элпан хьалха долу хьаркан тӀехь каср далахь, касрица я догӀуш ду боху. Цундела а тӀаккха я хир ду цигахь. И боху ду иза. ويمد, тӀаккха и оза ду хьуна боху, аз озуш доьшу хьуна иза, حركتين, ши хьарк барамехь аз озуш доьшур ду иза. مثاله, цуьнан мисал, آمنوا далийна хьарк оза масал, آمنوا, يا أيها الذين آمنوا, Къуръан тӀехь масал, يا أيها الذين آمنوا ду-кх. ТӀаккха آمنوا аьлча, хьажа, آمنوا хӀара алиф ду, мим, нун, вав, алиф ду. آمنوا аьлча, и меттигехь йолуш и цхьа сиз ва, шен тӀехула долуш цхьа сиз, алифан. Иза а, цигахь а, шен бух тӀехь муха хилла аьлча а, أأمنوا хилла иза. Хьалха أأمنوا цхьа хӀамзий, أأمنوا тӀехьа кхин цхьа хӀамзий деана. ТӀаккха и أأمنوا баха хала долу дела, и цхьа тӀехьа долу хӀамза ду, и дӀа а даьккхина, أأمنوا аьлча хьалха долу хӀамзан тӀехь фатхьа ма дуй, цуьнца фатхьица алиф догӀуш ду, цундела а аьлла а, آمنوا аьлла озийна иза, آمنوا аьлла. Меттигехь أوتوا ду. أوتوا. Хьажал, шен бух тӀехь муха хилла иза? أؤتوا хилла. أؤتوا хилча хьалха хӀамза ду, тӀехьа хӀамза ду. Хьалха долу хӀамзан тӀехь домма ду, домма тӀе догӀуш а вав ду аьлла цара, и хӀамза дуй, тӀехьара и хӀамза дуй, эццахь долуш хила дезаш долу. И хӀамза дӀа а даьккхина, вавиг хийцина кхин, хӀунда аьлча أؤتوا бохучул а, أوتوا аьлла а, атта ма дуй хьуна дӀа аьлла. Маттана атта долу дела. Кхузахь إيمانا ду, масала, إيمانا. Цига бух тӀера хӀара муха хилла тӀаккха? إئمانا хилла-кх. إئمانا. ТӀаккха и إئمان баха хала долу дела, إئمان шозлагӀа долу хӀамза дӀа а даьккхина, иза маддиг яга хийцина, хӀунда аьлча хьалха каср долу дела. إئمان бохуш хӀамза тӀехь каср ду, цуьнца а, я, касрица а я догӀуш ду аьлла, тӀаккха إيمانا аьлла, иза аьлла атта долу дела, иштта хийцина иза. И боху ду-кх иза а, хӀунда аьлча ши хӀамза дара. أن تأتي الهمزة وبعدها المد في كلمة واحدة, тӀехьа мад хьарф дар ду боху, иза цигахь ши хӀамза ду, иштта догӀуш дерг делахь а, и мад хьарф хийца тӀаккха дӀа а хьой, ши, аьлча, кхуза ма аьлла, لإبدال الهمزة الثانية вай хьуна, ши хӀамза дар дара цигахь а, цундела а тӀехьа йолу хьаркан, тӀехьа догӀуш йолу, хьалха йолу хьарк, цуьнца а нисса а деш а, ас ма аллара хьалха фатхьа далахь, фатхьиг и хӀамза а, аьлла, алиф хийцина, хьалха домма далахь а, и шозлагӀа долу хӀамза ду, иза а, вавиг хийцина, домма тӀе вав догӀуш ду аьлла. Хьалха каср далахь а, тӀехьа долу хӀамза а, яниг хийцина, хӀунда аьлча касрица я догӀуш долу дела. آمنوا, أأمنوا долу, آمنوا, أؤتوا долчохь, أوتوا, إئمانا долчохь, إيمانا аьлла, иштта хийцина иза а. АллахӀ Дала тавфикъ лойла, والحمد لله رب العالمين.